Hello boys, hello girls, witamy ponownie w naszej misji Rycerski Złodziej. Tak, kontynuujemy nasze iście Splinter Cellowe poczynania. Zrobiłem mały research i okazuje się, iż nie jest to ostatnia misja. Bardzo dobrze. Nie chcemy się rozstawać z tą produkcją, chociaż koniec kampanii nie będzie znaczył z nią rozstania oczywiście. Hello? Jest taki pies, jakby słyszycie ten dźwięk? Dobra. Mikołaj, przesadzasz. Przeginasz pałę. Takie ustawienie. Nie wiesz, czy sukcesu, ale... Cicho, kurde. Kto cię atakuje? Gdzie? Kto cię atakuje, człowieku? Poнял. Dobra, trudno. Chcecie otwartej walki? Będziecie mieli, jak najbardziej. Szczerze mówiąc, nawet wolę taką. Nie ma problemu. Geniusz. Co wy z tymi flaszami, panowie? Wy nie umiecie temu obsługiwać kompletnie. Nie czujnik! Mordo! Dammit. Nie są tacy głupi nawet, powiem szczerze. O, gospodin general! Wow! Aj, kolego. Po co mój dron ma przejść w tryb naziemny? Znowu robicie coś, nie mówicie mi co? Dobra, trudno. Jep. Jesteście pewni, że nam jest potrzebny tryb, dron w trybie naziemnym? W dronie. Najlepiej. Ty biegniesz, dajesz! Easy lot, easy. Spokojnie, metodycznie. Oh, dear. No to spieprzyliśmy sobie stealtha na całą misję. Trudno. Kurde, lata tu jakiś Iwan Komarenko. Ja się naczytałem ostatnio, kurna, że roznoszą jakieś te robaki od psów. Tym się jakieś glizdy lęgną, kurna, w człowieku. Frajerze! Czekaj, ci wybiję socjalizm z głowy. Ostrzegałem! Teraz będziemy, kurna, obszukiwać wszystko. Szukać prezydenta, bawiąc się autkiem RC. Czego nienawidzę, bo się nim steruje tak źle.
Świetnie. Bingo. Dobrze, ja to zrobiłem w ogóle tym impulsem. Poprawimy. Dobra. O, prezydent. Господин президент, я вас держу. Что происходит? Кто вы? Вы ранены? Можете идти? Я в порядке. Держитесь рядом со мной. Ваши люди ждут. Fajny prezydent. O, idą wraży. Wraże. Soldaty. Chodź, Wołodin, chodź, nie ma czasu. Czy w sumie jest? Cześć, kolego. Jep. O, Wołodin! Odin! Ratuj mi życie. Gdzieś tu muszę tłuc. To jest niebezpieczny sport. Poszło dość smooth. Smooth. Overlord, we're coming up. Copy, Hunter. Far support's about to begin their strike. It's gonna be loud. Frap sobie przypomniał o naszej egzystencji. Ashamed to come this far just to go home in a baggie. You just worry about getting to extraction. We'll get you out of there in one piece. See you topside. Roger. Ciapsaj. Сколько у вас людей? Все мои люди на этом лифте, господин президент. Их слишком много. Нам не справиться. Я слыхал, вам доводилось уделить белого медведя. На самом деле это был медвежонок. Все будет нормально. У нас есть друзья наверху. Осторожно. Не волнуйтесь, это мои друзья. По крайней мере, я почти в этом уверен. Weszli ostro. Wyjdziemy w niegorszy sposób. To mogę zagwarantować. Wołodin, chowaj się, kurde. Ja bym jednak wolał tak, żebyś przeżył. Jesteś niestety niezbędny. Мы пошли. Я с вами. Miałeś iść za mną, Wołodin. Za... behind. Ale dobra. Wszystko się pali. Nie atakujemy, póki nie musimy, Wołodin, tak więc wiesz. Oh well. Whatever. Trzymaj, przyjacielu, nerwy na wozy. What? No to już było dziwne. Włodin, ty jesteś po prostu niewidzialny. A lepszy kombinezon od mojego chyba. Włodin, nie potrzebujesz małego ammo replenish? Nie, ty jesteś twardy, ty byś się nigdy nie przyznał, że ci brakuje amunicji.
Bum, jeb, ciul. Kurde, komary mnie zaczynają otaczać. Inwazja! No, już mnie żrą. Nie, korci mi, ale nie podbiegniemy. Instynkty wzięły górę. Overlord Hunter. Precious cargo's at extraction. Kurwa! Inbound. Hold position until we reach you. To jest, nie wiem. Dobra, dawaj to. Odin, czy ty jesteś niewidomy? Przepraszam, nie zbliżając nikomu, to jest oczywiście niewidomy, ale... No wiesz, jakbyś był lekko niespełna rozumu, chłopie. Za mało amunicji, za mały magazynek, gówno. Ojej, żadna zbroja nie ma tłumika. Poważnie? Roger. Czy mógłbym prosić o mały extract? Bloody fucking hell. Wodin, trzymasz się? Trzymasz się, dobrze. Jesteś z Rosji, jesteś twardy. Dobra, Wodin. Nie ma co. Spieprzamy. Jeszcze nam umrze na koniec, nie? Ale było w kanonie. Right. Dobrze poszło. Dobrze poszło. O teraz wkraczamy w erę ostatniej misji. Co to będzie? Co to będzie? Nie wiem. Zobaczymy. Jeszcze jakieś uzbrojenie sobie odblokowaliśmy. Tam też nie będziemy lecieć z tym presetem z pierwszych misji. Mimo wszystko nadal czuję się pokrzywdzony. Ubisoft? Mam nadzieję, że odpłacicie to w postaci mistrzowskiego Alien Colonial Marines. Cutscena. Hey, buddy. It's Dad. It's Daddy. Happy birthday. Yeah, you having a good... Yeah, uh-huh. That sounds great. Did Mom let you pick the place? All right, buddy. Look, you tell your mama... No. Daddy's got to go to work now. Okay, buddy? Yeah. I love you. All right, people. Let's get this done.
President Volodin will never publicly acknowledge your role in his rescue. Hopefully his return to power will be thanks enough. If not, well, I'll buy you around. In the meantime, Duka's people are pushing into Moscow. We're sending you in to support them. The crowd should draw most of the attention. I want your team to shadow the procession and make sure their way is clear. Once they're secure, we're going after Raven Rock's military head. General Bukharov is on site, coordinating final efforts. This will be a victory for the people of Russia. We're not here to save the country for them, but we'll sure as hell do what we can to make sure they win. Oh hell! Prezent został taki troszeczkę element emocjonalny, taki kocham cię, tato. Kocham cię, mamo. Kocham cię, synu. A grenade launcher gives you firepower. Grenade launcher! No, about fucking time! Z ostatniej misji mi go The options dajecie. you have, the more effective you're gonna be. Moscow solid. So are those Bodark assholes. You'll need serious firepower for this one. Maybe a grenade launcher to go with it. Dobra! Ty już mnie nie musztruj. O! Tar 21. Właśnie nie powinienem zobaczyć metar przez M? Metar? Metar? Co ja tam wiem? Zajebisty. No już bym miał wszystkie odblokowane, gdyby nie wiksy z save'ami. O. Ja ukończyłem! Niech będzie już ten granat. Raczej, że zmniejszone. Raczej długa. Raczej nie będzie to tłumik. I to jest broń na miarę żołnierza przyszłości. A na przyboczną... Stary, dobry, wysłużony. M4. To maskowanie zmienimy sobie na jakieś bardziej cywilizowane. Jednolity czarny. Dobry. Dobry. Bardzo dobry. Dobra. Oczywiście nie mogę. Oczywiście, że pionowy. Oczywiście, że zmniejszone. Oczywiście, że nie mogę, przecież nie przeszedłem misji. Oczywiście. Och, oczywiście. Let's fucking go! Zobaczymy, zobaczymy. Co to mają dla nas tym razem? Jestem bardzo, bardzo ciekaw. W jakim to będziemy otoczeniu walczyć tym razem? Była już zima, były już klimaty takie troszeczkę wschodnie, takie Irak, Afganistan, coś w ten deseń. Była też dżungla taka. Deszczowa Gruzja. Zobaczymy. Hunter, Niewidoczny cios. you're going to be doing a little guardian angel work down there. The more chaos that crowd creates, the better your shot at Bukharov will be. Stay out of sight, but make sure the crowd gets where it's going. Copy that. Pomagamy w przewrocie. Get a good view on what's going Ciekawe. down. Let's take position up on that roof.
Czołgi to chyba nam nie pomagają, o ile się nie mylę. Wow! Zajebisty. Dobra. Watch it. You're about to get spotted. Heavy on. To 9 o'clock. Sunrays. Position. Moje ulubione. DirectX 11. Działa. Klubowe. Camera going up. Popularne. Też nieźle dają w ryj. Biegnij, biegnij! Infiltruj. Zaś infiltruj. Hostiles with assault rifles. Do not engage the tank. We're not equipped for it. We'll have to try to slip in. O, wow. Heads up, 3 more. To our 12. Przemykać się obok czegoś takiego, ja bym chętnie na nich rzucił, no. Może nie na tego. Dobra, każą to. Hostiles 9 o'clock. One hostile manning an MG. Bad decision. A nie możemy tutaj nikogo wprzęgnąć, bo igranie z ogniem i to nie byle jakim. Dobra. Trzeba się czekać na członków drużyny. To chodźcie, członki! Jep. Nie, nie możemy. To szkoda, nie? No szkoda. Kev, there's a mounted MG here. 9 o'clock. O! Jesteście panowie. You gotta be kidding me. Bad time for PT, sir. To są naprawdę sery. Jak sam Fisher, tylko że miał lepsze noże. Takie Camo active. lepsze. Dobra, nie ma co. Papa. Papa, what you doing out there? Nie ma windy. Fraps się denerwuje. Znowu. I feel like someone should be rolling barrels at us. Why the hell didn't we just ask him to drop us up on the roof? Hey, if you wanted to sit around all day, you should have joined the Air Force. Pojechał po lotnictwie. Climbed stairs all day, I would have joined the gym. Oh boy, man, I can't wait to come down all these steps again. Kiuma. Rally on me. We'll go out together. Solidarność. I got eyes on 2 targets. Ładnie się zabezpieczyli. Na pochód. 2 Jeśli tak targets wszyscy marked. zabezpieczali, to by nie było strajkujących. Holding for your shot. Fire. Z przyjemnością to zrobiłem. That's the last of them. We're secure. Chwila. No, na co mi to KSK? Dobra, wezmę. Sobie, Overlord Hunter, we're in position on the roof. Copy that, Hunter. Be advised, President Volodin has arrived and joined the procession. Make sure nothing happens to him. No ja tu nic nie widzę. Chaotic. We saw several teams of infantry moving into buildings along the route. Scan them.
them. See Whoa. if you can pick up any targets. Run. Fajna bitmapa. Target down. To nie ma tłumika! Engage! Engage! Engage the sniper! I copy. The roof! What's the threat? A sniper! Moving! A! I'm pinned down! I'll get you clear! Hostile down! Yeah, we got him shook up! Finish him off! In the building! Sniper! They're taking cover! What? What? Hostile! 1 o'clock! On the move! Let's finish him off! Scratch one! Scratch one, grab. A! The roof! On the roof! Reloading! Czemu nie? I'm under fire! Target the vehicle! Roger! Stay on them! We're breaking them down! Gdzie ty snajpry? They're in the building! Target down! Under heavy fire! In that building! It's a sniper! Dobrze, ślepy. Uwaga. Target down! Nie ma cwaniaka na snajpera, madam. Moving position! Sniper there! Where is he? Roof! On the roof! Threat is eliminated. Overlord, route is secure. Overlord copies. Good work. We're closing in on Bucharest. Będziemy zbiegać po schodach? This, I mean, this is, well, it's amazing. This is a real moment in history we're witnessing here. I've just learned that deposed President Volodin has joined the procession. President Volodin himself has joined the march through the city. Incredible. We can see that his supporters have rallied around him and are staying close to him as a sort of shield, if you will, showing their total support of him. They seem willing to protect him at all costs, though so far there doesn't seem to be any need for the protection. No, faktycznie, po co go osłaniać? Przecież ja sprzątałem wszystkich snajperów, no. Ech. Media. Hunter, heads up. You've got hostile choppers inbound on your... I w tym momencie bardzo brzydko utnę akcję, a to misję myślę i będzie już... Tak, w następnym odcinku myślę, że dobrniemy już do całkowitego końca gry. Będziemy razem przeżywać zakończenie, którego póki co się nie spodziewam. Na pewno skończy się tak, że ochronimy bohaterskiego prezydenta. Cała matuszka Garcia będzie żyła w zdrowiu i w szczęściu, a to już wszystko w następnym odcinku. Bye bye.